Taon 99, ngallè ka Samro. Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela. 2010, aobâ, Samro ta' osom, dangdut ta' osom, sholawatan ta' osom, aobâ kabbhi. Yar Sali mencariku, biarkan dia terbang jauh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bil ilmi wal hikami. Fassalatu wassalamu ala khairil anami wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatihi. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Mukri Fadali, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ta' kalèp guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Nahdi Khairan. Jhughân dâ' padâna bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Miski, ajunan sè molja Kyai Haji Masyhuri, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Fathur Rasyid, bân dâ' sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para guru sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa pemangku Dhisa Larangan Dâlem, ajunan sè molja Bapak Sulaiman, beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon sè bhâdhân kaulâ ta'ati, bhâdhân kaulâ hormati, dan seluruh hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir pada kesempatan malam hari ini tanpa terkecuali. Alhamdulillah, kalabân takdir bân kasokannaèpon Allah, è malem samangkèn kaulâ bân ajunan alèngghi è ka'dinto tempat sè tojjhuwânèpon èngghi ka'dinto haflah akhirus sanah sè èyessè'è kalabân parpangghiyân akompolla orèng seppona dâri peserta didik sè sala sèttong tojjhuwânèpon èngghi ka'dinto adu'a'aghi areng-sareng dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Samoghâ'â èlmo sè èparèngaghi sareng para mu'allim dâ' potra-potra kaulâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Samoghâ'â parpangghiyân sa'at mangkèn ka'dinto dhâddhi lan-jhâlânna salamet potra kaulâ ajunan, bân dhâddhi lan-jhâlânna salamet kaulâ bân ajunan sabâgâi orèng seppona è dhunnya bân akhèrat. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam malar mandhâr tèbâ'â dâ' manossa sè palèng agung, makhlok sè palèng molja, ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto abhâkta kaulâ ajunan dhâri pettengnga budhu èghibâ dâ' katèra'an èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, samoghâ kaulâ bân ajunan sè alèngghi apolong è malem samangkèn maso' dhâri kalompo' sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, Lembaga Pendidikan Nurul Hikmah ini PAUD dan TKS Al-Quran. PAUD, pendidikan anak usia dini. Di mana-mana, semua jenjang pendidikan mangkèn ka'dinto ampon bâdâ sè nyama PAUD. Yang dulu, èngghi PAUD, Bu. PAUD nèka lakèna Bu Ud. PAUD, ngghi. Dulu istilahnya bukan PAUD, tapi kelas sifir. Sifir nèka saparo. Otabâ kosong. Otabâ sifrun nèka bisa amakna bunter, otabâ sifir nèka bisa amakna konèng. Dulu pada tahun 90-an itu masih belum ada istilah PAUD. PAUD itu baru. Pertama kali madrasah itu mengadakan kelas namanya kelas sifir sebagai bentuk kelas persiapan untuk masuk ke jenjang yang namanya madrasah diniyah. Baru ada peningkatan setelah tahun 90 nèka bâdâ sè nyama TK. Taman kèrè'-kèrè' ngghi. Apa? Apa? Taman kanak-kanak. Iyâ kan padâ na'-kana' bân rè'-kèrè' kan padâ. Hah? Iyâ, mon padâ neng-enneng la. Kenapa kok pendidikan MI atau yang namanya SD itu kok harus dimulai dengan TK, PAUD dhimèn? Ternyata ana' nèka saè ta' saè, bhâghus ta' bhâghus, yang paling menentukan itu adalah pendidikan dasar yang bernama TK atau PAUD. SD, nerrossaghi nèka, ghâmpang dhâggi' marèna. Sè pentèng TK bân PAUD nèka saè, ka attas tinggal nerrossaghi. Pantes Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Setiap na'-kana' ka'dinto èlahèrraghi kalabân soccè. "Fa abawahu ay yuhawwidani, au yumajjisani, au yunassirani." Jhâ' sakèng ngangghuy bhâsa larangan dâlem, "Au yumalenganihi, au yumelleranihi, au yurampokanihi." Setiap anak itu lahir dalam keadaan suci, maka kedua orang tuanya yang menentukan apakah akan beragama Islam atau beragama Yahudi atau beragama Majusi. Ana'na èpapènterra, ana'na èpabhughângnga, ana'na èpabhâghussa, tergantung orang tua. Kenapa kok orang tua yang dibahas oleh Rasulullah? Ini berkaitan kalabân kalimat al-ummu madrasatul ula, pendidikan pertama itu dimulai dari keluarga sè nyama orèng seppo. Nah, dulu ibu itu guru pertama yang mengajari, kalau mau makan, baca bismillah, sesudah makan, alhamdulillah, mulailah setiap pekerjaan dengan membaca. Iyâ, apal kabbhi laguna Rhoma Irama rèya. Kan èngghi lambâ'. Hanya dengan menyebut Allah, makan minum pun akan berkah. Bagi orang pandai bersyukur, nikmat Allah kan ditambahkan. Tapi bagi orang yang kufur, azab Allah sangat pedih. Bagaimana lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bâles bân sè pidato. Pangajiân dhâddhi orkes. Lah, kenapa kok seorang ibu, rèng seppo binè' ka'dinto sè adidik pertama kali pottra sebelum maso' ka jenjang pendidikan? Lah, di akhir zaman, rèng seppo nèka mangkèn bânnya' sibuk karena banyak wanita karir. Lambâ' mon binè' nèka compo'. Lah, benturan dengan zaman, akhirnya banyak kebutuhan tenaga SDM, lakè' tadâ', makè binè' padâ. Malah mon masalah wet-ruwet kèra-pèkkèran masalah kantor nèka sè hebat orèng binè'. Akhirnya, sesuai dengan kebutuhan di akhir zaman, banyak seorang perempuan berprofesi, akhirnya bânnya' orèng binè' ta' sempat arabât pottrana dhibi'. Oleh karena itu, pemerintah mengadakan pendidikan yang disebut dengan TK atau dengan PAUD untuk mengimbangi na'-kana' kènè' sè è bengkona ta' bisa ajhâr ka rèng towa karena perempuan atau ibunya wanita karir, maka bâdâ sè aghântè sè molangngaghi di kelompok bermain yang bernama TK atau PAUD. Alhamdulillah. Sè hidup di kota, karena ibunya bekerja di kantor, ana' èsabâ' ka PAUD. Sè è dhisa, embung jhâ' ta' andi' lako, iyâ noro' ana'na sakola. Bukan iyâ, Bu? Lah, TK nèka bân PAUD è kota lambâ'. Mè' bâdâ PAUD, bâdâ TK. Embu'eng sibuk, ana'eng ma' lè bâdâ sè ajâgâ'aghi. È kanto, embu'eng ta' andi' lako. Akhèrra, ana'eng mangkat, embu'eng noro'. Ana'na sakola, arasana padâ embu'eng è budi. Kèng mon ghuru rèya rè, Lè', arè ampon obi'ân, Lè'. Kèng mandhâr temmo lowar bi' ko' enta apa kaè ko'. Sèttonga dâteng, lè, mon arè enjâ', Lè', lo' patè obi'ân, yâ. Kèng calèpè'. Mè' pas èrasanè kabbhi, la dinah arapa neng-enneng jhâ' noro', Bu. Kan èngghi. Lah, kalau sudah diperbaiki masa kecil, pottra nèka ghâmpang saè. Nèka nè. È adâ' ghulâ nèka bâdâ bonsai nyamana. Nèka bonsai kan, tuh? Compo' nyamaè bonsai nèka. Nèka bhungkana napa nèka? Bhungkana pellè. Apa? Pellè. Karena nèka bâdâ sè pellè, bâdâ sè ta' apal nyamana ghulâ ghilâ ka'iyâ, Pak. Nèka. Nèka kala' bisa asèkot ghântheng nèka sèttong alasanna. Polana sè èsèkot ghi' kènè' nèka. Mon la sè rajâ nèka jhâ' sèkot ka èngghi. Ta' kèra ghellem. Haram ta' kèra ghellem. Kèng mon ranca' sè nè'-kènè' èberri'i kambâ' èro kadhâjâ-kadhâjâ, èpakatas-pakatas. Sanèka, Bu. Mon lèca' nèka ghi' bisa èatur. Kèng mon la kadhung ghârrâ' ta' bisa, Bu. Ajiyâ, pas dâ' iyâ dinna'. Orèng akandhâ pellè'. Hahaha, kok. Bâ ta' parcajâ sampèyan. Mon la kadhung rajâ ghârrâ'. Ella pacang sampèyan, Bu. Lah, makanya contoh dalam Al-Qur'an, ada nabi namanya Nabi Ibrahim memberikan wasiat kepada putranya. Siapa? Nabi Ismail. Wasiatnya ketika Nabi Ismail masih muda. Ketika Nabi Ismail ghi' kènè'. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ada dua hal yang dipesankan Nabi Ibrahim dan juga Nabi Yakub. Ya bunayya. Lah, bunayya itu kalau dalam gramatika Arab adalah anak kecil. Na'-kana' kènè' itu bunayya. Makanya kalau dalam kitab Washoya, semuanya kalimatnya, "Ya bunayya, ya bunayya, ya bunayya." Kok ya bunayya? Karena mukhatabnya anak kecil, na'-kana' sè ghi' kènè' saokoran TK. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. Ada lagi yang dipesankan ketika ada nabi yang hampir wafat. Apa pesannya? "ما تعبدون من بعدي؟" قالوا: "نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون." Yang pertama ditanamkan oleh Nabi Ibrahim, "Wahai anakku, innallaha astafa lakumuddin." Allah matoro' dâ' kakè. Allah aberri' dâ' kakè sè anyama aghâma. Jagalah agama Islam. Akhirnya, karena sekarang ngajari tidak sama dengan zaman dulu, lambâ' langsung èkabâlâ, "Cong, jaga agama Islam." Masuk TK, diajarilah pelajaran sambil bermain atau bermain sambil belajar. Ngghi, belajar sambil bermain atau bermain sambil belajar. Belajar sambil bernyanyi, bernyanyi sambil... Kenapa kok demikian? Karena na'-kana' kènè' nèka otekka mon èsoro fokus padâ bi' orèng towa ta' bisa. Mangkana ca'èpon ulama, "At-ta'allum fis sighar kan naqsyi 'alal hajar." Ghi' kènè' nèka mon ajhâr padâ bi' alukis bâto, malarat, lèya, kèng coma mon kadhung ollè aokèr, bâto nèka sampè' kèyamat korang 2 arè ta' kèra èlang. Orèng towa, "Wat ta'allum fil kibar," mon la towa, kan naqsyi 'alal ma', padâ bi' ngokèr aèng. Aèng nèka mon èokèr dâ' lakona ka' èngghi. Kèng coma ketika kèr-okèr èangka', atang polè. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar setelah dewasa laksana mengukir di atas air. Ghi' kènè' èbâlâi. Anak-anak, coba diingat-ingat ya, Nabi Muhammad itu punya ayah namanya Sayyid Abdullah, punya ibu Siti Aminah. Ta' kèra apal. Malarat. Coba ghi' lagu, "Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya." Bânnè karo ana', makè embu' ngapal kèya. Bahkan èngghi, Bu. Kenapa kok demikian? Na'-kana' kènè' nèka cenderung lebur ka pelajaran, sè pelajaran nèka ada seninya atau ada permainannya. Dhâddhi mon pas èajhâri padâ bi' orèng towa lo' bisa, malarat. Dhâddhi mon na'-kana' kènè' èajhâri, abit sè taowa, kèng mon kadhung tao, mon kadhung ngapal, sampè' towa ta' kèra èkaloppaè. Ngajhâri rèng towa, ghâmpang. Soalla rèng towa, soro neng-enneng, neng-enneng. Pèrengngaghi, tè, mèrengngaghi ongghu. Kènga'è, tè, èkènga'è ongghu. Kèng coma padâ bi' alukis ka aèng. È lem sakola'an èajhâri kètab, polè patanya'aghi. Ghi' bhuru arapa koca'na, tè? La tao, kaloppaè, Cong. Kaloppaè, apana polè kètab, jhâ' molaè ka bengkona tagheppo' bân babinè', babinè', binèna dhibi' ètanya'aghi, "Sapa rè kana'?" Oh, babinè' nyambit, "Ghâr jalangghârân bikinna matana, bânnè ghâr jalangghârân towa." Ngghi? Mangkana mon ghi' kènè', ajarkan yang pertama, sebagaimana Allah memberikan pelajaran dalam Al-Qur'an, "Wa wassa biha Ibrahimu banihi, wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Ya'qubu, ya baniyya, innallaha astafa lakumuddin." Pertama sè kodhu èajhârraghi dâ' pottra ka'dinto kodhu ajhâri aghâma. Ajhâri solat, ajhâri pasa. Meskipun ghi' dâ'-adâ'ân ta' mungkin apasa saarè. Ya, apasa la olo' la, otabâ apasa rèng-ngèrèng, ca'na rèng Mekkasân. Apa apasa rèng-ngèrèng? Apasa kèng ambi' ghân sapèrèng. Prosesnya, jhâ' saarè ghâllu mon na'-kana' kènè', dâri pagi sampè' dhuhur. Sebelum dhuhur, nggak boleh makan. Pokoknya kodhu adzan dhuhur ghâllu. Adzan dhuhur, nanti makan. Loh, apa gunana apasa? Pasana ta' sah. Tapi menjadikan anak mempunyai kebiasaan atau istiqomah membiasakan diri makan, menunggu waktu yang ditentukan, kodhu ètamennaghi molaè na'-kana' ghi' kènè'. Karena pasa ka'dinto pelajaran. Yang pertama, puasa itu mengajarkan jujur. Orèng mon apasa pasti jujur, èngghi napa èngghi? Ta' osa na'-kana' kènè', maghi orèng seppo mon apasa pasti jujur. Ghulâ bi' sampèyan apasa. Ketika abhâjângnga dhuhur, audhu. Sebelum audhu, amor-kemmor. Sampèyan sè amor-kemmor è jeddhing, jhâ' sakènga aèng saparona èghâlunyo', saparona èola'aghi, napa-napa polè polisi bân Pa' Kalèbun, kanca sè aodu' bâdâ è jeddhing ta' kèra onèng jhâ' sampèyan ngèco' aèng. Èngghi. Bân sampèyan sè aodu' hur-duhur kan amor-kemmor ghâllu. Ketika amor-kemmor è masjid arapa mè' ta' saparo ghâlunyo', saparo pè-apè buwâng ola'aghi. Ana mè' bhunten ta' ngalako. Jhâ' rèngan makè la sè bâdâ è jeddhing ta' kèra tao. Napa-napa polè polisi. Sèttong, pasa ngajhâri jujur. Kaulâ bân sampèyan tokang bahwa sè bâdâ è jeddhing ta' onèng, tapè Allah ngawasè 24 jam. Kèng sayang, pasa sè sabulân nèka ta' èangghuy sataon. Pasa'an marè, marè kèya. Dhâddhi bânnya' sè jujur è bulân pas, sabulân Syawal, bhender polè. È Bhângkalan, ta' è Bhângkalan, è Bhângkalan. Ghi' mon è kanto lo' ngoca' tako' èambâ' molè nèko. Puasa mengajarkan jujur. Yang kedua, puasa mengajarkan sabar. Ma huwa sabar? Apa sabar itu? Menahan atau dijakaja. Ini bahasa Korea. Apa sabar? Dijakaja. Mbok, mon teppa'na dijakaja nèka bungkus kabbhi, Ka'. Coba, kaulâ bi' sampèyan. Ketika kaulâ bân sampèyan apasa, sementara jhâm ghi' pokol 4, bâdâ è adâ'na ajunan ka'dinto nasè' bân aèng bân jhuko'. Aèng nèka sampèyan sè ngobângè, nasè' nèka sampèyan sè atana', nèka halal bânnè dhing orèng. Kèng mon bânnè bâktona kaulâ bân sampèyan nahan, halal. Kèng mon bânnè bâktona kodhu èjâ-kajâ, napa polè parkara haram. Halal. Kèng bânnè bâktona kodhu ètahan, napa-napa polè parkara sè haram. Ka'dinto ma'nana pasa, kaulâ bân sampèyan èajhâri nahan, èajhâri jâ-ngajâ, èajhâri untuk ta' noroti napso, meskipun napso ka'dinto terro, mon ghi' ta' èollèyaghi sareng syariat. Lah, anak kecil harus diajari. Diajari sholat, diajari puasa, terus èajhâri ngajhi. Alhamdulillah, dân kaulâ ghellâ' ka kanto maso', ternyata anak-anak TK di sini sudah mulai ngaji tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallaili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Nèka sè bâktowan. Sè kènè'an polè, nyabâna ghi' ta' dâpa'. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbi nasi, malikin nasi, ilahin nasi. Dina ghâllu makè ta' dâpa', sè pentèng la ajhârraghi ghâllu. Èngghi nyamana ghâllu na'-kana' kènè'. Lah, orang tua di rumah harus mencontohkan. Dâ' remma maksoddhâ? Kodhu biasakan sholat berjamaah, pottrana dhâggi' sè ama'mum. Rèng seppo biyasa'aghi mon bâktona jhâhâr, maghrib bân isya, maca sorat apa kajâ. Karna bâdâ bapa' nèka ngimamè kèng ta' maca sorat kajâ. Arapa? Ta' apal. Bâdâ, bânnè kanto, Ka', bânnè kanto, bânnè, ghi. Ton bânnè, bânnè. Sè bânnya' nèka ka tèmor. Jadi orang tua harus biasakan, nèka mendidik anak, anak ngajhâk bhâjâng berjamaah, bapa' ngimami, biasakan baca surah. Napa sè partama? Secara tidak langsung ngajhâri anak untuk abhâjâng, makajâ bâcaan è dâlem sholat. Sè partama. Sè nomer duwâ', ngajhâri adidik anak, ma'lè anak ka'dinto ikut mengawasi bacaan bapa'. È kanto kan èajhâri pal-apalan. Mon dâpa' ka compo' bapa' ka'dinto maca sorat pas èpakajâ, bi' anak nèka èkèdingngaghi. Dhâddhi jhâ' sakènga sala, nèka èpangghi. Matè polè, Bu. Samangkèn odi'. Lagi marè èthek-kothek nèka masa' ghi' ta' odi'. Dhâddhi sakejjhâ' aghi la odi' dhibi', Bu. Odi'. Aghi ta' odi'. Oh, odi'. Oh, iyâ mon odi' neng-enneng. Lah iyâ la kalembuk rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi yang jadi ayah, dhâddhi biyasa'aghi compo' nèng imamè, jhâ' pas neng-enneng, jhâ' pas makè la maghrib, nyangghu dhuhur, makè isya, bâghun dhuhur, bâghun ta' ca-maca. Dhâddhi biyasa kan? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rakaat pertama. Rakaat nomer 2, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad polè. Marè abhâjâng ana'na pas ngoca' kampung, "Bu, Bapa' jâ bhâjângnga ahad kabbhi soraddhâ." Arapa, Na'? Bhâjângnga Bapa' jâ palèng abit. Mè' koca' palèng abit, yâ jâ ahad temmo ahad kan seminggu. Rakaat pertama ahad, rakaat nomer 2 ahad. Soro obâ arapa, ana'na bâk pènter jâ è kanto la èajhâri Qur'an kadhi ghellâ' karo. Akhèrra binèna pas ngoca', "Pa', bi' ana'na soro obâ, ko'. Kakè pertama qul huwallahu ahad, kedua hu ahad." Bapa'na teppa' ka rèng Bhângkalan, teppa' ka sè cengkal, pas ngoca', "Abâ, Lè', engko' makè la rèng tanènga' rè, Lè', lambâ' 3 taon è pondhuk, Lè'." Dhâggi' Isya la èobâ bi' engko', abbhu pas èobâ Isya. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Min syarri hasidin idza hasad. Allahu Akbar. Wah, hebat. Pola ta' apal, yâ ngapallaghi, coma lè ta' nyalajhâr. Yâ, jhâ' cem-macem, Qur'an nèka bânnya' ayat sè padâ. Makè la rèng towa mon ta' biyasa, èlang jhâ' cem-macem. Bânnya'. Maca wal asr kèng entar ka sorat laèn nèka bânnya'. Bânnya' kadhâddhiyân. Dhâddhi sèttong sorat langsung ollè duwâ' sakalèyan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Innal insana lafi khusr. Illalladzina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Alaisallahu bi ahkamil hakimin. Ca'na ana'na bapa' nyalajhâr, kok. Mangkana ghulâ èman-ka'emman serrèng ngabâlâ, lebbi bacaan Al-Qur'an, mon ta' apal, ngajhi, otabâ mimpin tahlil, langkong saè neggu'. Ah, jellassè ka kobhurân, pas ta' neggu'. Yâ, cem-macem. Ta' osa dâpa' ka tengnga, yâ adâ' bâ' èlang. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, acan malaèkat jhâ' por-pora colo'na ngaraè, kok. Jhâ' ghi' bunna dâ' la nyalajhâr man-dâ'emman. Pola sampèyan maca Yasin tako' kalèro, ta' osa entar ka tengnga, la ngala' ghir-pèngghir, boy. Dâ' remma carana? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 Yasin. Nah, aman sanèka. Mon tanya'aghi, "Bâh, ma' Yasin tok, Kè?" Yasin Fadilah. Apa kan aman? Iki napa, ngghi? Kenapa ngaman ghânjhârânna padâ ka jhâ' man qara'a harfan fi kitabillah. Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha, wa la aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Èghânjhâr nèka bânnè per ayat, per huruf. Sè èkoca' sahurup nèka bânnè alif lam mim, tapè alif sahurup, lam sahurup, mim sahurup. Yasin, du huruf, sèttong huruf ghânjhâr 10. Yasin, 20. Mon èbâca 10 kalè, 200. Padâ. Mon èbâca 100, ollè 2000. Kèng bapa'na dâlem ngoca', "Mè' pagghun ghânjhârânna, Cong." Dâ' adâ' Yasin tok, kèng tèmbhâng kalèro, ngo' la nèka li-bâli. Jelas iki? Lambâ' tapè nyalassè ka kobhurân nèka, mon mangkèn ta' patè osom nyalassè. Mon lambâ' coma saporo, pala malem Jum'at, pala malem Salasa ka kobhurân, ta' ghi? Ka kobhurân lambâ' nèka. Satarètanan, majhâdhi' bân ponakan. Mon la malem Jum'at ka kobhurân, ngèbâ Yasin. Kènè' ka, mangkèn ta' patè osom ka kobhurân. Apana polè malem Jum'at bân malem Salasa ka kobhurân. Jhâ' kalagghuna tellasan entar ka Camplong. Nyalassè ka Nyi Roro Kidul. Ella, kapan entar ka kobhurân, satengnga jhâm malèng-lèng è kobhurân, ka tèmor, ka bârâ', ka laot ajâ. Apa, Ka'? Kobhurânna embu' èlang, Cong. Èlang, jâ. Lambâ' kobhurânna embu' ngètorè neng ra'-bârâ' kadhibi'. Ta' tao èentarè 8 taon, bânnya' rèng matè anyar, bânnya' ka bârâ' kobhurân. Oh, Bu. Èlang ta' èentarè. Ghâmpang, Bu, mon terro ta' èlang, Bu. Andi' rèng towa sampèyan. Terro ta' èentarana, kèng terro ta' èlang, ghâmpang. Dâ' remma carana? Kobhurânna jhâ' paolo dâjâ, paolo tèmor, Bu. La ta' kèra èlang, kèng mon bâdâ paolo dâjâ èlang, cang sapa sè ro èlang mon ta' ètarè-tarè. Ngghi. Makanya ajarkan pottra kaulâ ajunan, yang pertama, agama. Apa itu agama? Bhâjâng, nèka agama. Sè nomer dua, ponapa polè? Pasa. Kèpon ghellâ', meskipun coma saparo arè. Sè nomer tello', Al-Qur'an. Itu ajari. Malah kalau dari Rasulullah, Kanjeng Nabi makon sanèka, "Addibu auladakum bi tsalatsi khisalin." Parèngè onèng, molangè, ajhâri pottrana ajunan bi tsalatsi khisal. Na'-kana' kènè' ka'dinto wajib ka rèng towa èpakennal tello' parkara. Sè partama, bi hubbi nabiyyikum, ajhâri cinta Ghustè Kanjeng Nabi. Dâ' remma carana ngajhâri cinta? Pakennal. Dâ' remma carana kennal? Kabâlâ Kanjeng Nabi nèka sèra, padâ bân sèra, enga' sèra. Nèka kodhu ajhârraghi. Mangkanya, jadilah orang tua yang pintar mendongeng anak sebelum tidur. Mon ana' asarèna sambi buk-buk bengkongnga, sambi maosaghi sejarah, "Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari." Nah, Kanjeng Nabi jiyâ manossa biyasa, na'. Kèng ta' padâ bi' biyasana manossa. Nah, sanèka. Nabi Muhammad itu manusia biasa, tapi tidak sama seperti biasanya manusia. Padâ bi' orèng larangan dâlem, padâ manossana. Kèng karo bhidhâ dhiddhi', Kanjeng Nabi bân rèng larangan bhidhâ dhiddhi'. Kanjeng Nabi mon adhâ'âr ghân dhi'-dhiddhi', rèng larangan dhi'-dhiddhi' adhâ'âr. Dhâddhi bhidhâna dhiddhi' karo nèka Kanjeng Nabi. Nèka parlo èajhârraghi ka pottra. Kalau mau cerita tidak tahu, cobalah beli buku sejarah Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak bisa baca buku, sampèyan nyarè è kanto aplikasi nyamana YouTube. Hah? Apa? Iyâ, iyâ, kok. Ya kan bacana YouTube. Bâtanggi, jhâ' ghulâ rèng Madhurâ kanto. Mon rèng Inggris YouTube, enten YouTube. Yang bisa baca, silahkan buka aplikasi yang namanya Google. Pènter, sè nyama kèyaè Google nèko cè' pènterra. Onèng rèng sabârâng, klik sampèyan, sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa. Mon ta' bisa sampèyan, saten-bhuntenna ana' asarèna nèka coba pettè'è Al-Qur'an, otabâ pettè'è bi' sampèyan nasyid-nasyid sè Islam. Ka'dinto berpengaruh, kan? Berpengaruh. Jangankan na'-kana' kènè', sains ilmu pengetahuan modern menyatakan, kembhâng kadhi ka'dinto nè. Sampèyan mon terro onènga, apakah bacaan Al-Qur'an itu berpengaruh terhadap anak kecil? Jangankan na'-kana' kènè', ilmu sains membuktikan bu-tombuwân sè èmaca'aghi Al-Qur'an bân sè ta' èmaca'aghi perkembangannya tidak sama. Mon sampèyan terro abhuktèyaghi, nah, jhâ' bhendher napa bhunten, sampèyan nyarè ka'-bhungka'an duwâ' papadâ. Kembhâng malatè nyarè duwâ', sèttong tamen tèmorra roma, sèttong tamen è bârâ'na roma. Sè è tèmorra roma maca'aghi Qur'an bi' sampèyan. Bismillahirrahmanirrahim. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. Bâh, nyangghu darusan bi' orèng dhâggi'. Apa? Matè polè. Mè' lekkas matè, Ka'. Tinggal lekkas odi' polè, ta' ghi, Bu? Oh. Tinggal lekkas odi' polè, mè' lekkas matè. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ternyata ilmu pengetahuan modern setelah melakukan penelitian, ternyata bu-tombuwân sè èmaosaghi Al-Qur'an kadhi ghi' bhuru bân sè ta' èmaosaghi nèka lebbi ghâmpang jhudhu sè èmaosaghi bân sè ta' èmaosaghi. Oddhiyaghi lagghu', Ka'. Kor papadâ bhungkana, lho. Jhâ' nyarè sè rènjhângan ghâllu. Papadâ sèttongnga tèmorra roma, sèttongnga bârâ'na roma. Sè tèmorra roma, maca'aghi Qur'an bi' sampèyan ghi' lagghu bân lem-malem. Mon tanya'aghi orèng, "Apa, Ka'?" "Nyalase, Cong." Iyâ, mangkana apa jhâ' la bungkana mawar maca'aghi Qur'an? Kèng ollè 10 arè, tèngghu bi' sampèyan, julu'ung sè è tèmorra roma bân sè è bârâ'na roma, ini ilmu modern. Sudah melalui sampel, sudah melalui penelitian, ampon bâdâ buktè. Oddhiyaghi, mon lopot, mon kalèro, entarè ka Bhângkalan, ghulâ tapok. Kor ten-ghânten. Ongghuwân nèka, ongghuwân. Napa-napa polè kana'-kana'. Jadi, kalau anak mau tidur, sampèyan acarèta'a dhibi' ta' onèng. Saten-bhuntenna, coba matè'aghi suara sè suara nèka berhubungan kalabân Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا. Kalau bukan Al-Qur'an, sholawat ta' ponapa. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik. Kan bâdâ lagu lambâ' nèka. Lambâ' lagu nèka nga' nèka, ka' taon 90 lambâ' nèka. Dân kaulâ ghi' enga', dân kaulâ kalahiran taon 89. Kèng dân kaulâ taon 95 ghi' ngèdingngaghi lagu nga' nèka. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya Muhaiminu, ya Salam, sallimna wal muslimin bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Nèka taon 90. Ngghi. Taon 95, aobâ ka awara. Berulang-ulang kali telah kukatakan. Taon 99, ngallè ka Samro. Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela, sawah ditanami gedung dan gudang. Samro. Taon 2005, dangdut. Kalau memang betul kamu cinta saya, sudah tentu aku rela menerima. Asal jangan dimain-main, asal jangan dibohong-bohong, demi Tuhan saya berjanji. Ngakopa' kuntilanak ka bâbâ jâ. 2010, aobâ, Samro ta' osom, dangdut ta' osom, sholawatan ta' osom, aobâ kabbhi. Biar Sally mencariku, biarkan dia terbang jauh. Dalam hatinya hanya satu, jawab hatinya hanya kukatakan. Ih, dua suara dong. Kemmo peraturan jâ' obâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, bâdâ sampè' rèng larangan dâlem apal kabbhi, bertahan satu cinta, bertahan satu binèna sapa, ro, Ka'? Nèka taon 2010, 2015, ngallè ka India. Ngghi. जब तुम ही या नहीं, ही जीवन में लाया के तूने कवेरा सवेरा। 2020, coba kau ingat-ingat kembali siapa yang ada di saat kamu terluka. Aku. Ajiyâ palang rè, Ka', arè. Arè lambâ' lo' maso' TK rè, Ka', arè mon dâjâna. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi, amin. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi, amin. Itu yang pertama. Jadi, anak kecil itu harus diajari agama. È ka'dimma? Insyaallah, kalau sudah ustad, mon la ampon kèyaè sè molang PAUD bân TK, napa-napa polè sè èmolangngaghi, makè laguna insyaallah bhâkal mamaso' sowarghâ. Amin. Karena mon la laguna kèyaè sè molang, pastè berhubungan kalabân akhèrat. Lagu. Kèng mon sè molang TK bân PAUD ka'dinto ustad, insyaallah laguna berkaitan kalabân syariat. Satu, satu, aku cinta Allah. Dua, dua, cinta Rasulullah. Tiga, tiga, cinta ibu bapak. Satu, dua, tiga, jalan masuk surga. Nèka makè la lagu ollè ghânjhârân, Ka' èngghi. Mon sè è lowar, abu, satu-satu kèng bunto' laèn. Satu-satu, ayah tutup pintu. Sè è lowar, nèka mon sè neggu' bânnè kèyaè. Dua, dua, ayah padamkan lampu. Tiga, tiga, ibu buka baju. Satu, dua, tiga, punya adik baru. Heko. Mangkana asokkor sampèyan, è kanto bâdâ TK, bâdâ PAUD, insyaallah. Pertama yang diajarkan Al-Qur'an tentang masalah agama, insyaallah èajhâri è ka'dinto. Buktèna, dân kaulâ ghellâ' dhibi' ngèdhing dhibi' bahwa pottrana ajunan ka'dinto ampon hafal juz 30. Mudah-mudahan nanti hafal 30 juz. Dhâddhi, ca'èpon Al-Qur'an sèdhâ ngèbâ Islam, duwâ' kodhu èkalako. Qalu rabbunallah, sè biyasa adhâbu Allah. Adhâ'ârâ, bismillah. Marè adhâ'âr, alhamdulillah. Asarèna, bismillah. Lastarè asarèn, alhamdulillah. Kan nèka intina kèng ghunto' sè laèn. Ngghi. Sè nomer duwâ', tsummastaqamu. Ai al-istiqomah ala syariatillah. Mon terro sèdhâ husnul khatimah, sè nomer duwâ' kodhu istiqomah. Dâ' remma, bhâjâng kalako bân bâkto, ngajhi kalako bân bâkto, Qur'an bâca bân arè. Lah, akhirnya untuk menanamkan itu, anak kecil itu di lembaga PAUD èajhâri ngajhi, dâpa' ka compo' bi' rèng seppo èajhâk ngajhi areng-sareng. È kanto èajhâri asholat, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Dâpa' ka compo' rèng seppo sè ngawasi. Mayu bhâjâng, bhâjâng berjamaah. Bâcana Qur'an, maju ngajhi, ngajhi reng-bhâreng. Lah, mon ana' la biyasa nyebbhut Allah, mon ibâdâna la èjâgâ bân bâkto abhâjâng, bâcana ngajhi, ngajhi areng-bhâreng bân rèng towa, maka pottra ka'dinto sesuai kalabân sè èajhârraghi Al-Qur'an, odi'eng è dhunnya bhâkal saè, abâli ka akhèrat bhâkal dhâddhi orèng sè muslim pagghun husnul khotimah. Amin, Allahumma. Ngajhi reng-bhâreng. Jhâ' terro kadhâng mangkèn nèka ta' oso ngajhi, Ka', ta' padâ bi' zaman lambâ'. Lambâ' maghrib isya, ana' bân rèng towa ngajhi. Èngghi napa èngghi? Ngajhi lambâ' nèka. Saya masih ingat tahun 95, lampu Bhângkalan ghi' ta' maso' compo' kaulâ. Kaulâ nèka bâk ngadâlem, ghunong na'nong Bâto Kalèthak kaulâ. Asli, rumah saya itu rumah mewah. Mepet sawah. Ki, keluarga saya semuanya DRS. Doktorandus? Bukan. Apa DRS? Dorong Sati. Dan saya ini anak TNI, Tani Asli Indonesia. Bânnè, kaulâ bânnè ana'na kèyaè, bânnè. Bân kaulâ ta' andi' èlmo. Mè' èonjhâng, kèng polana ghântheng, dah. Iyâ la ngoca' iyâ arapa, Bu', lè. Bhunten, kaulâ ghâbâlâ man-kamman. Ta' ajhuwâlâ bhârâng palsu, kasokan ngonjhâng ya atorè. Ta' kasokan ngonjhâng ya lo' apa-apa, lo' entara. Ya, padahal ta' èonjhâng entara, dâ' iyâ. Jhâ' makènè'-kènè' tao todus ghuna. Bâng, ghi. Èonjhâng ya entara, ghi. Èsongkemmè kala. Ta' èsongkemmè, èdântè'a. Ya, tako' kèng kaloppaè rowa, ghi. Nah, terros ta' èberri' ya enten ta' napa, ta' parcajâ la oddhiyaghi bhâi, ghi. Nah, ghulâ kaonjhângan pa' kalè ta' èsongkemmè bi' na'-kana'. Telpon ta' tako' kèng kaloppaè, ta' nelpon, jhâ' bânnè kèng ngala' derrep ghulâ. Bâng, ghi mon pas nelpon atanya ghu kèng sè pèssèyan, ghulâ palèng nganti ka sè pèssèyan rèka. Ghâbây nampa cè' li-kabelli ta' paradu. Dulu taon 95, maghrib sampè' isya, bu, asambhung, Ka'. Iyâ, jârèya ngajhi. Ngajhi mangkèn, ta' osom, jhâ' bâdâ TV mangkèn. Èngghi napa èngghi? Sè lebbi bahaya polè mangkèn nèka, embu' abhâjângnga, tako' ta' nyapo' ka film, ana'na sè èpajâgâ iyâ dâ' TV-na. Jâgâ, Na', iyâ, ko' ghi' abhâjângnga, mon sponsor marè ko' olok è langghâr. Ini yang bahaya. Kiai menyatakan, "Jâgâ pottrana sampèyan, jhâ' panegghu' HP berlebihan. Karna HP nèka èssèna rèng-sabhârâng." Sè lebbi bahaya mangkèn embu' ngatana, tako' ana' ngaganggu akhèrra, "Ya, ya, ya, jhâ' noro' embu', ya, kamaèn, kamaèn." Kiai alarang HP, bi' embu' ngèberri' HP ghâbây mano-mano. Adâ' na'-kana' kènè' mangkèn è kanto èajhâri, "Satu-satu aku cinta Allah." Dâpa' ka roma èberri'in HP, apan lagu polè. Upin bân Ipin ta' dhik jâ-rajâ. Èko. Kak Ros la rajâ ta' lem alakè. Opa la towa ta' ghellem. Upin bân Ipin film. Ngapal makè embu' enjâ'. Lah nèka bahaya luar biasa. Pramèla ka'dinto bânnè ta' ollè ana' negghu' HP. Ta' negghu' HP dâ' remma mangkèn jhâ' rèng towana HP-an. Bapa'na negghu' HP. Tapè jhâ' lantor. Sè bahaya tor kadhâng sengaja èberri'i HP ma'lè na'-kana' ka'dinto ta' ganggu ka rèng towana, ma'lè ta' entar ka bapa'na bân ka embu'na. Mon lambâ' enten. Mon ana' lè ta' ganggu ghâmpang, mon lambâ' ta' ènggi, Ka'? Bapa' bân embu' tèdungnga, ana' terro ta' ganggu, ghâmpang lambâ'. Dâ' remma. Tèdung, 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 baung, baung, baung. Kan ènggi? Ènggi, cokop èkabâlâ baung. Polana èkabâlâ baung, ana' pagghun mella', pagghun aghâjâ', dâ' remma carana. Akhèrra bapa'na jhung pènterran, pas ngala' sarong, pas abuko'. Pas abuko', pas ngoca', "Baung, baung." Boh, tako' ana' markeddhek ngèddhâ, Ka'. Ngèddhâ ongghu sambi apellowan sambi ngèddhâ. Ana' ngèddhâ, embu'na sè èbaung bi' eppa'. Andi' alè' polè ana'. Jârèya kan ollèna baung kabbhi sè nè'-kènè'an. Arèya ampèr ollèna baung kabbhi. Dhâddhi lambâ' ana' mon terro ta' gangguwâ cokop èkoca'è baung nèka tèdung. Efekka ta' patè bahaya, palèng karo ana' bâk rajâ nolè ètompa' ap-sa'ap. Mon mangkèn ana' tako' aganggu. Ejjhâm mè' la pokol 9.30. Ana' mè' pas mella', eppa'na bân embu'na. Pas èberri'i HP, ya, Na', ya, Na'. Maèn HP. Jhâ' kamaèn dinna', dinna' sinyal ta' ghântheng, kala kamaèn jâdâ' labâng, èko. Adi èberri'i HP, ya Allah. Ana' pas neng-neng ngallè ka dâlem kamar maèn game, è dâlem amaèn gam. Saghellâ' rè pengalaman, rè. Makè engko' mè' tokang dhiyâ, rè. Kèng ngèdhing. Kèng ngèdhing berta. Kèng insyaallah, mon èsabâ' ka aghâma ka'dinto, insyaallah salamet. Amin, Allahumma. Pon, saya ulangi. Apa yang dinyatakan Al-Qur'an terkait anak? "Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Ya'qubu ya baniyya, innallaha astafa lakumuddin." Na'-kana' kènè' aghâma kaadâ'. Sè nomor dua, "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Janganlah mati kecuali mati dalam keadaan. Dâ' remma carana matè Islam? "Alladzina qalu rabbunallah." Kodhu biyasa adhâbu Allah. Sè nomor dua, "Tsumma istaqamu." Dhâddhi na'-kana' kènè', pottrana ajunan, terro sèdhâ Islam. Ca'èpon Al-Qur'an èbâli cara, pabiyasa nyebbhut Allah. Akhèrra èajhâri, makan, bismillah, setelah makan, alhamdulillah. "Tsumma istaqamu," ajhâri istiqomah ibadah. Bâktona dhuhur, bhâjâng, Cong. Bâjâna asar, bhâjâng, Cong. Saka'dinto, Ka'. Mon la aghâma èistiqoma'aghi, Allah sè ajamin bhâkal sèdhâ kalabân kabâdâ'ân husnul. Mangkana, ketika "Tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Mon la pottrana sampèyan biyasa nyebbhut asmana Allah, pas èajhâri istiqomah ibadah, maka bhâkal èjâgâ bi' malaèkat budiyân pansèdhâ'â, pastè asango kalimat Allah, pastè sèdhâ husnul khotimah. Insyaallah, kalau TK sama PAUD, kèyaè sè molang, ustad sè molang, duwâ' nèka èajhârraghi. Napa? Odi' kalabân aghâma Islam, sèdhâ kalabân aghâma Islam. Mon pottrana ajunan ampon Islam dhi dhunnya sampè' ka akhèrat, akhèrat. Ta' osa kobâtèr rèng seppo, ajunan pastè maso' sowarghâ èbhâkta bi' pottrana budiyân ka akhèrat. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Yâ ngonjhâng polè, Bu. Ayo, patoto ka satèya kabbhi. Pangajiân rè sajjhâm, mon 2 jhâm nèka ngonjhâng du kalè kok. Otabâ bisa lo' yâ jhâng du kalè, 2 jhâm sakalèyan. Dâ' roma. Mantap. Ana' bâdâ sè jhândhâ, ayo. Andi' ana' duwâ' la duwâ', kor jhâ' wa-towa ghâllu, mor omor 21 saghâmi' dâ'. Mon jhândhâ cè' towana sapora è roma bâdâ bânnya', iyâ. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sanaos sè èpadâpa' sambi aghâjâ', tapè samoghâ'â bânnè coma èkènga'è ghâjâ'ân, tapè poin sè èpadâpa' mandhâr bisa èngen-kangen bân bisa èamallaghi. Amin. Khudz ma shafa wa da' ma kadar. Ghus-bhâghussa pondhut bâ' jhubâ'na tingghâllaghi, ta' osa pondhut. Mandhâr dhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli ombâr dâri kaèntengan bân kabudhuwân pribadi Muhammad Khalil Yasin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dong. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.